ojczyznę. Предопшинзени в 1989 roku do możliwego niepodleżnego i demokratycznego stanowienia jej kablu my, polski naród, wszyscy mieszkańcy Rzeczpospolitej i ci wierzący w Boga, co jest świadczeniem prawdy, sprawiedliwości, dobra i snożoty, jak i nie wyznawający tej wiary, a te głowy wertnote wyprowadzający z innych źródłów. Równych prawach i w łobrzyszkach wedle wspólnego dobra Polski. Wdzięczny naszym starkom za ich pracę, zabiegciła niepodległota, wykupioną wielki małe wiarma, za kultura wrosłą chrześcijańską erba narodu i łeglowolatci wertnote, narzekający do najlepszych tradycji w piersi i dredzi Rzeczpospolitej, obowiązany do tego, żeby przekazać przyjemnym pokoleniom światło, co wertny z 2000 latnych w Europie, zrzeszony parłancia ma wespłele z neznasiuma domek, ma rozeszłuma po świece, świątny potrzebno to wespół robotę ze wszystkimi krajami, dla dobra letci familie, w dernych głęższych doznaniach z czasów, cień spodlowi wolnota i prawa człowieka były w naszej ojczyznie umowny, chcące nawiedno zagwesnić prawa obywatelści, a zajaniem u publicznych instytucji zagwesnić rzetelność i sposobność, płacącym odpowiedzialność przed Bogiem albo przed własnym sumieniem, stanowimy Konstytucja Rzeczpospolitej Polskiej jak składowy prawa dla państwa, zatorczony na uważaniu dla wolnoty i sprawiedliwości, wespółdziałaniem faszyzmów, społecznowi dwubieżce i na wskazę pomocność zwalniający uprawnienia obywatelów i ich bezpłatnych. Wszystkich, co dla dobra trzeciej Rzeczpospolitej, tam konstytucja będą stosowała, przereciwuła, żeby robili to, mając stare utrzymanie niepewnej poczesności człowieka, jego prawa do wolnoty i łobrzyszku solidarności z innymi. A uważanie dla tych wskazów miele za obstojny, pospłedli Rzeczpospolitej Polskiej.